usim kunye nosisi uMary. Ndinengxaki ma, ndinengxaki ngabo. Usim umtshana wapakisha impahla, kwakungcwaba ngabe yesenzeka apha endlini, wapakisha impahla usim wamka, mazi kutshonephi. Uyaqonda? Oko ke ngosimkhangela nosisi, nosisi ke naye uthathe yakhe impahla kungentsuku zatywala emveni koba usim emkile, wemka naye. Ndikubizela loo nto apho undincedise sibafumane. Hayi uyithethayo. Ahlakele Jeye. Ukundibona ndiyamphela. Uyakhumbula? Usithi moyo Jela. Ndiyayifuna moyo. Moyo mfundisi. Ndize ulantuka umhlola lokhu awukho mntasekhaya, into endizise phaa kuwe bendifuna urhadebe. Aw. Mntanakhe lo, sisusu sakhe bendizise sona. Hayi hayi, umhlola kakade. Laa ntwana ayihlali kwaphaa kwam. Andiyazi noba wena uyoyifunela ntoni kwam. Inesisu kwa Hayi ayihlali kwam loo ntwana leyo, ihlala ngapha kwaLukhanya. Hayi hoye mani, andifuni ufotoresheka. Theko Dino. Ndicela ungathi itheko liyapha mani yepha. Ndicela ungathi itheko. Ithi itheko itheko liya. Amela kuzoba ngena complaints apha. Zeluthini. Gqigqinani seneshop yenu ngoku. Sandiqhele. Complaints zeluthini sineshop yethu. Yabo li. So yabo le ayifani nezinye ibhatyi le. Iyadayikineka. Oh, unamandla lo Jesu ngowam. Gentlemen. Sure, bra. Uyathenga bra? Ndifuna unixela nje into kuqala. Before bekandithetha yonke into. Yabona uThixo umangaliso. Thixo uyamangaza. I'm such in a good mood. In a very good mood. So ke Khomani sithini loo nto leyo kanguteni? Before siqhubekeke naloo nto endibuza yona. Funa ubambe kanje. Uthenga nto? Uthenga nto bhura yam? Sandiba nomsindo. Kho ndiyithengayo guys. Just that funa loo mali ndiniphe nje. Since ndiqala ibhizinesi, I think ibhizinesi nefuna ikhule. Ndondlobala kancinci. Utheni upeyile bra? It's all about prepayment. Ndiva kamnandi namhlanje. So uyasipha nje le mahala. Ndanipha thatheni, ndanipha thatheni. Baba yam liyana. Do you know why I'm in the good mood? Why? Because xa uqhwabe ujeya. Hey, mfana kithi. Two things might happen to you. In fact, not might happen. Zizinto ezakwehlela. Andibantini? Uqhwatyiwe ta? It's either, bani igama lakho boy? Liya. Liya, it's either uyafa okanye uba yingxwelerha. You don't just qhwaba jela and then get away with it. No, never. Yimarho mani wena utheni uqhwabe umntu okanye uqhwatyiwe okanye ukhona uqhwabaqhwabano lenzekileyo kuwe ebomini? Sibambe ke ndakuba I'm in the good mood. Uphisana ngemali. Hayi, good mood. That's me. Yakudala ndaba ku-good mood soze ndibe nayo le yakho liya. Ndake ndane-good mood ndakunika imali. Sometimes if you do that, khangela emveni koko uzokwenzeka empilweni yakho. Yabo? Asho bra. Try it. Ah no. Gentlemen, let me love and leave you. So mkhulu. Thenga mali noma yebo. So bra yam. Bethe. Nobele yo. Yazi ingoma ethi endake ndayimamela kudala. A gospel song. Hayi ke mfundisi andikho tu ke apho mna. Yabonakala. Ya bra, hayi no sense. Thule le ntwana. Bathathe into ezenzayo ba. Ndakubona uthule wena ngathi ungumntana oright ozithandayo. Bakopi yonke le nto ba. Bathenga nto ngalo mali wena. Hayi mebhulu ngalinge uzondigezela eshopini yam, ndicela ushiye mkhulu wam. Please ufike ndihlelele neyawuthi yam uzothetha iweyi ngoku. Ibiserayithi indaba imali ndakunika imali yakho ngoku. Thetha iweyi. Zatyelwa ntoni wena? Siphendula leya le nto ibuzwayo. Cela ushiye mkhulu wam please man. Ndikubonile untlavini. Phethe kakubi le ntwana. Yeba le. So ke le ayihlanjwa ngesandla ithi ayigeyina. Oh! Ithe varne kaloku. What a day, what a day. Iyageza le out ndiyibone isizi iqulatha isigezo le. Uzalunga lo mntu. Kaloku. But ke imali asizuyijikisa le. Iza sapha le ndiyifake phaa ikhulisa imali. Hayi, Liya kuthiwa ikhulisa ibhizinesi le mali mani. Yini? Wena uyathanda ingathi awuvanga ithi le ntwana uba isinika le mali sikhulisa ibhizinesi. Iyandlondlobala. Hayi mandiyifake apha izawulahleka. Xa ndibona wena ndiba novalo, ndiyakuthanda baby. Molo, molo, Cheslele. Tyhini, Nomazi. Ya. Right, bhuti wam. Nomazi. Bhuti. Yintoni ngoku le? Mntana lo Chesi, mntana wakho. Mntana wam. Ewe. Hayi, hayi, hayi Nomazi, hayi, hayi. Wakulinga ngiqhela apho Nomazi. Mntana wam, la madoda akho angaka. Nomazi. Hayi, hayi. Chesi ngumntana wakho lo. Chesi ngumntana wakho lo. Sufana ubaleke ngumntana wakho lo. Ubaleka okokoko, but ndiza kufumana. Uzamondla lo mntana Chesi. Uzamondla lo mntana. Akho mntana ungazoba natata apha. Shi. Wawuvuya apha ndilapha endlini yakho. Shi, utheni uChesi? Yhu. Iyazama liye ne indlela eqhuba ngayo okanye islow. Molweni moto. Yini? Sure, bra. Wenzani khulu? Wenzani bra? Hey, hey madoda. Wafika sokuncamatisela izinto evenkileni. Hey, hayi adelela ngo. Hey, wafika ncamatisela nje wacela nocela uthini? Kwenza ntoni ngawo? Jonga, jonga, utseko thini? Utseko. Jonga ngumntsanam lo. Yava? Usimrele lo. Anongaxhoma apha ma. Tyhini Thixo, iphambene? Ebra, ishop yethu lena, umntu uyayicela imvume xa funeka exhome into apha. Utsho kamnandi usevenkileni apha. Soze ningaxhomi apha. Wonke umntu ofika funeka abone uba bring Simrele home apha. Mntsanam lo ulahlekileyo mani wena nantsi abantu bayathenga apha evenkileni. So ufuna sithini, sigcine le poster yakho apha? Ewe, ningayisusi le poster, niyaqonda? Sakubonisa. Ninganisuse le poster. Wonke umntu ozothenga apha wena Rhadebe funeka ayibone kwedini le nto uba uSimrele ulahlekile. Sincedakala uba nantsi inombolo. Hayi, ayikho into enjalo. Imvume yakho le. Awuzuka uzoxhoma into zakho apha wena. Kwedini sunkhomba mna ogapha. Jonga, Sunkhomba mna ogapha mna. Ndiyayisusa mna. Ndenza kubonisa uba ndibani. Kwedini Rhadebe. Ndakubonisa uba ndibani. Kwedini Rhadebe. Yintoni? Undilibele wena ne? Jonga, ndizawusula ngobuso. Ndakubonisa. Kwathini, buyisela iphepha, man. Imvume. Umntu ayicela imvume. Awufiki uzozifostela eshopini zabantu. Yivenkile le ma. Right, Sicela kabani. ukoma koRharifu nonantsiko Alex. I don't Nina care. uthe le nto kweyena ivenkile ngasikhona. Jonga, ndizawusula ngayo. Hayi ngamanye oko ndihambe ndiqhoma kwezinye iivenkile man. Uyacela umntu. Ndifuna usula ngayo apha ebusweni, ndisule nge-makeup okanye ifrontali. Ndizawushidila ngayo. Usegqithi wena. Kwathini? Usegqithi wena. Jonga, Ndakubonisa. jonga, kanqande le ntwana. Akho nto uzenga nayo ivenkile yoxhoma. Ayovenkile yoxhoma zinto le. Umntu uyacela apha. Awuxhoma nix. Yabona nina makwathini? I don't care. Awuthengi ufike uzoncamathela ipostala lapha. Zange wathenga nix. Zange wathenga fokolo. Uzoxhoma amaphepha. Azuqala ngxaki wena. Fumana makwathini. Get away. Thengisa le ayikho. Hamba. Right. Thi. Ye utheni le bra? Yasele bona. Kodwa nawe ungadosule ngayo ubuso kaloku. Cha ndikhathelelana kubonisa le. Iyageza manje ngikhatha apha yam. Sile manje akandiyithandi tu. Abafuna ngiyobili ngoku. Molo bhuti. Hayi man. Hayi man. Hayi man. Intsoko imihlolo yaseTinarha. Oh, yinto okwathi gqi mna wabona umhlola wakho umbhuti. Kwenzeka ntoni ngawe? Hayi ke jonga sisi wam, uba uze apha kwam kuthiwa ndinamayeza esiXhosa okanye ndiyanyanga, uze kumzorongo. Not apha kwam. Bhuti, uthe xa undijonga wandibona ndifuna uncedo lamayeza mna esiXhosa. Andizofuna mayeza xa ndize apha. Ndizofuna utata omntanam. Tata omntanakho? Utata omntanam, uRhadebe. Rhadebe? Tata omntanakho? Oh, oh kumandi xa kutsho wena uRhadebe ngoku. URhadebe ufumaneka phi? Rhadebe. Pha, bobusini. Rhadebe. Pha, bobusini. Yho, khasuke. Ayingowam kaloku lo mntana. Ufuna uRhadebe, andifuni wena. Hey madoda. OoRhadebe behamba bemithisa amaxhekwazi. And uyabonakala uba ayizotwins eziya. Couples, couples. OoRhadebe, couples. Hey, Chazzy! Chaz, man! Come here. Ah, relax, relax. Ayingomapolisa. Cabuqola banjwe. I'm joking, man. Sonda kancinci, man. Hey, nemfondini. Kube kantoni ngoku? Wavona ndiphuze ngiyakwazi nokwazi. Shezi, Shezi, Shezi. Xesha lokwazana alikho ngoku, Shezi. Kunwatyiwe emhlabeni, kumnandi. Ndikwi-mood, yona mood, Shezi. Ah, I can't even explain it. Do you know why ndikwi-mood nje iba mnandi? Why? Because, Shezi, owam uThixo yaphila, Shezi, yaphila uThixo wam. Uthi xa usengxakini, Thixo wam avele. Ya, Shezi, let me tell you something. Xa ubethwe ngumntu, Shezi, ungazi uzilwele, lwelwa nguThixo, nikele kuThixo. UThixo uzazibonakalisa. Awuthi halele kuloo ndawo, Shezi. Haleluya kuloo ndawo, Shezi. Hayi bo, usizibhanxa kanye ufondini umdala kangaka. Ndithi yithi wena haleluya, uphele phaa, wena uthi haleluya nawe Shezi. Hayi mani mfondini, hayi mani, hayi, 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 undimoshele i-mood. Yabona, undimoshele i-mood ngoku, Shezi. Oh, azayimosha i-mood yam, Shezi. Bye, Shezi, have a nice day. Bye bye, buti. Bye bye. Molo, molo, buti. Molo, makhulu. Hey, akuhle, akuhle apha. Oh, nina ene-shop kanti? Oh, niyathengisa. Yho, uzawutsho ancedakale nomntanam. Afunde nakwizikolo zabelungu. Mntana lowa. Umntana betheni lo? Umntana lokho, umntana kaRhadebe. Phofu nawe uyabandakanyeka kwalapha emntaneni. Because lo mntana xa ndijongile, uqala phezulu, ukunyuka kuthi rhathi. Ukuhla ubheke ezantsi, biza wena sana. Heyi, hey, hey, makhulu, ungalingi undenze loo nto. Nanaso asebenzisa i-production. Kaloku ndifake emanyaleni wento noRhadebe. Yhu, he, ndayilibala naloo nto leyo ibona nje uba ndayazisebenzisa i-protection. Hayi ke ngoku arhadi, siba nawari. Uphi urhadi ke yena? Akekho urhadi, usaphumile. Ndandikhona, liya kwenzeka ntoni apha? Kwenzeka ntoni apha? Nomazwe? Kwenzeka ntoni apha, Liya? Ndiyambona uNomazwe ubhabhazela isusu. Kwenzeka ntoni, sisi? Ngumntanakho. Umntanam. Xa bekutheni? Yes, sisi. Ngemfondini khawutsho. Yima sisi, khawutsho. Kutheni uba mfondini xa ndiveni ndishiye ndodwa apha endlini? Akho kutya apha, niyayazi noba ndiphangeli. Nithi ndizawutya nto? Nithi ndizawutya ntoni, sisi? Sisi? Hello, sisi? Madoda, uMary wadrop. Heyi, sayithina le nto bafondini? Hayi, ingxaki le. Hayi, nazisombululo tu. Xa nje. Hayi, noba uyaphambana Nomazwe. Aliya, I don't know man, ndivelelwe man. Yasikhumbula isitori sikaNomnandi ndikubalisela sona. Same thing. Ndicela ubuza utama. Yima. Ewe, ndiyavuma nendayenza Liya 2 times. Yandiva Liya. But ndiyenza nditheni? Ndicimele Liya. Xa ndixelele ke Liya njengomntu omdala obhadlileyo. Sumane uphaka uphaka uphepha mani wena. Xa uyenze 2 times ucimele Liya. Ingabe kanti umithisile? Andiyazi ke. Ungomnye umuncu nawe wena Liya. Nomazwe yintoni enifunayo kum? Ndicela undixelele nifuna ntoni kum? Umntana, umntana, umntana. Ufuna utata umntana? Nguwe. Uthi ngumntanam lo wena? Okay. Jonga boy. Mntanam, loo nto iyiyo, yeva. Utatakho samgxothe, yeva. Ngoku sitoyitoyi apha kuthiwa kugxothwa baphume ngapha baze ngecingo apha. Kwezo papers, kwezo papers. Samgxotha utatakho phaa, yeva. Mna noRhadebe undlebe entlombini ubhungane, umthimkhulu. Ndiduma umhla nezolo. Ewe, umamakho ndakhe ndamtabhatha, but wena lulahle. Athi yatshisa. Cuma ndom wena. Hawu, cuma ndom wena. Tshi. Uthi umntwana uzotya ntoni? Uzatya ntoni, Nomazwe? Hayi, makhulu, sukhala kaloku abe. Ii, andinanto, andinathemba limbi. Ndingavisa ngamandla kangaka Rhadebe, kanti wathi kundenzele ndenza yona. Yintoni le ndikwenza yona, Nomazwe? Oko umntwana uzotya ntoni, ndizothini ngalo mntana ke ngoku? Liya, Khathathe phaa amaqhasha uze nedrinki bob, nika umntana atye athobe, because andingotata umntana mna. Yaphambana nomazwe wena. Sendokucingela le nto uba sakhe ndadabhada. Thatha, yendla umntana ngezondo nomazwe. Yho, unzima. Bye-bye nomazwe. Sek. Kuzobhatala abantu into zomntana. Kayeke mani liya mani. Ngomnye nawe wena. Yazi liya ndiyayicaphukela le nto yokwenza isibhanxa apha. Yakumele ubalisele into kaNomnandi. Same thing. So mna ngoku ndiyintlamba ofela amahashe mna le. Ndisayiloni mna. Mane ndisondla kanti nguFather Christmas. Hayi liya. Yini? Khami mani endikhuphe emudini nje bani. Khange toilet ndiyaphiswa liya. Ndiyathanda baby, baby. Yeah, my baby, baby. Xa ndibona wena ndiba novalo, ndiba novalo, ndiba novalo. Oh, xa ndibona wena ndiba novalo, ndiba novalo, ndiba novalo. Oh, xa ndibona wena ndiba novalo. Uncumo lwakho luyaqoshisa, uthando lwakho luyaphilisa. Ngiyaze ngithanda umuntu kanje, ngithanda umuntu kanje. Uncumo lwakho luyaqoshisa, uthando lwakho luyaphilisa. Ngiyaze ngithanda umuntu kanje, ngithanda umuntu kanje. Ngithi enkosi ngotayingwe.